nyari ide bikin konten itu susah banget. Mau tahu kenapa? Hihi, aku juga nggak tahu kenapa. Tapi aku ada 2 rekomendasi keyboard buat kalian. Keychron Q1 Pro, Keychron Q2. Kalian sadar nggak? Udah jadi hal utama banget buat level up setup itu pasti diawali dengan nyari keyboard yang bagus. Pengen tampilan simpel dan versatile? Pilih keyboard dengan layout 65%. Cari warna yang kamu banget. Keychron Q2 ini sih punya finishing superior dengan fiturnya yang nyaman banget buat dipakai ngetik. Wah, dengan suara keyboard ini aja udah bikin aku puas. Mana ada suaranya? Aduh, bukan itu. Ini suaranya. Ini aku pakai brown switch ya, dan untuk Q1 Pro aku pakai red switch. Kalau pengen tampilan yang elegan tapi tetap compact dan multifungsional, Saran aku pakai layout 75%. Keychron Q1 Pro bisa kabel dan wireless yang baterai life-nya lumayan cukup lama. Sudah pakai screw-in stabilizer serta sound absorbing foam juga ya. kedua keyboard ini bisa di Mac or Windows. Serta support QMK dan VIA. Dan untuk kedua like di keyboard ini juga bisa kalian atur sendiri ya. Intinya, keyboard yang bagus itu mampu meningkatkan mood activity kalian baik kerja maupun gaming. Jadi, jangan ragu buat upgrade keyboard kalian ke Keychron ya.